Clove. kubera kuri kurarira gahimba umutima wanje uratuntuye nta kutwonga tukaja kuba kwa mukizwa. Clovis humura turafise imana kandi iradukunda cane iriteguye kutugirira neza reka dusenge imana. Data mu izina rya Yesu turagushimira ugira neza kwawe imitima yacu irababaye ni wewe kuyiremesha Yesu. Gahimba ukuri mbabari ariko rero nyine ntabwo gahimba sishoboka ukuntu washobora kubona n'inevali n'ukuntu papa wari mukiri ngaho muzita abo n'umunsi barengana bavuga papa wawe uburyo amahera afise aho muba iki tubura minevali gahimba je papa wanje nta mahera afise neza ariko sindigera mbura minevali musubari ukuri mbabari sindabitanga kuko nawe kuko natoshobora gutahura kwibura abantu barengana bavuga ati ingaruko ni kwiza abantu bamwe babayeho amahoro batatse induru yamiba ngaho umenga mbaya kumenga nawe serivisi ayo mwipfuza uzi ko ufite ababyeyi ukamenga naco ufise. Namakinga ndakubaza namakinga marwe kabi urakabura kabi wasohotse hanze nizibonye kandi bazanga kunobiza abahungu gushaka twose reka tuzanira ibyo tuzanira tuzoba dutomboye inde uyo nyene uyu arambezera cyane kwanga ndakubesera gute ndakara uzokabona umberite ingega nawe bitari byaza bituzanira aho makegera Yesu ari muri je agiye kwerekana mu bintu duko biratewe indaga kwenda kwereka ujya kuzanira Clovis uri mu biki ngo hano Ago. Amba nawe. Clovis kuva twabaneretse ibinda bya Ambara. ese ndabikunda Mama Gloria kabyamba kandi akabe. Nawe shawo. ega rabegwa gusa sindabikunda jewe Atangwe rero wewe byabiye. Ambara. Nawe reka shakubiye. ya yaje namba Ihe basi jingembi. umenga ukibise na mukobwa kwa Mathias sha Ayo.
nawe nshaka nyine kubigwa. Sisi nawe ugiye sindabikundi. Gaimbari, sisi twambarana jewe. Sika twambarana. Kuva ryari sheri? Kuva ryari twe twambarana n'abana fe? Kuva ryari? Sheri mbwira kuva ryari? Ngoma ndababaze. Kubera iki mushika mwambara ibintu by'amutama wanjye? Sheri nukuri kumanje sinawura, sheri uzi n'ikindi. Sheri uzi n'ikindi. Ndagiye usigara no, ndagiye. Ninde gato. Ngoma ndababaze. Umvirize. Ngoma ndabereke. Ndahindero mwanye h'imirimo. Sheri kitse sheri. Kitse nibi kufashwa n'ibiki. Mitsina gaje. Mitsina gaje. Mama Yesu ndagushima na gukunda ababyeyi banje. Mama Yesu Mana baremeye kuko urakoze Yesu. Mana bakomeretse mu gakiza. Yesu. Sheri, uko bazashu. Kwenda kwa? Nina. Baseka ngenga hapa. Alisa. Alisa. Magori. Inama twagiye. Jewe nawe wewe. Ko kutayikurikije. Uko nakubwiye ko mu magahimbare ugerageza ukamugurura nimba yokoka mu bindi bihugu mugabo ntumwicira uramwica. Iwewe niwe usizwe ku Nujamo kujana nake kuja mafumu. Ndamubwira ambye gusanze. Mugabo yaciye amwica. Sije ngiye kumubaza ati jambo yanishu. Yambwiye ngo ndamubwira hande naje nkamubwira ndashaka kumwica. Ndumva ariceyo. ariko sikubwira ubwenge ariko ntacyo yagomba kugiteranya niba ntitubabare. Masiri muja Kuciye uhora. Yananiye iyo ndimbo kandi je ndayikunda. Hahandi turi mu gikorano yarahanuye
irimo nyene amajambo yo guhanura abantu. Iyo ndimbo yitwigisha cyari kuyakunda kunanira ahubwo uzoyingisha. Nzoyikwigisha. Ndaje indirimbo iyo ndayiririmba ndumva byinshi bihindutse mu mutima wanje, nkumva afise umunezero umutagira uko ungana. Clovis, urabona kugira ugende muri ente yawe uze wiyubara icyo uzoba ukeneye uze usenga Imana kuko Imana yo mu ijuru niyo itanga byose. Uze wirinde abagenzi bawe Clovis, uze ubere itara rimurikira abandi banyeshuri aho ugiye. Clovis, uze bikora. Nzobikora agahimbara. Impanuro mpaye zozigendera. Amen. Ahubwo ndishimye ko ngiye muri Entebbe size abavyeyi bacu bose barakijijwe barabatijwe, ico nico kinezanye. Amen. Amen, amen. Ndakuzi nyene we nakubwiye umugira umusatsi sinabwiye ngo umwice. Nakubwiye umugira umusatsi ateyomoke ave mu rugo. ugomba kuri ikiyurira mu rugo. Hey, jewe ntunzishe. Wagize kibona ntabaye. Sinagutwashe. Wantabaye hehe wewe? Wantabaye hehe wewe? Sanga. Nakuri ikiyurira mu rugo. Ndungika. Umangara je kajya muhira. Hewe, ingo. Ehe. Cyo kuri. Twatangu ingo none. Ingo none. Jada kuri. Ingo. Ingo none. Jada kuri. Ingo none. Jada kuri. Jada kuri wikeje. Yateze neza. Parece que a gente Ntacari kure. yatera. Yewe ni gikoma. Yaho nzovuga. Ye umuntu asobanze. Aguma hoze. Nivyo byangwe uvuga bya. Bashe ni muri Rwanda basabye. Ibihiko ndakumwita. Nachitegura. Be bari bateze. Mwandika ibyo waje. Umunsi wose umwanya utabagiriye neza. Uyu munsi. N'umutsi ndaraguye wanje nje. Umviriza ushaka umurete jambo ikintu cyose mushaka ndabereka kumura abana n'umugabo Wowe nico ndakwinira. kandi tugendereye tugende mugishushe bakuru bagahungu Ndakuguruya. Atangwa kugenda papa. Adasiraje. Glory, ndagukunda kandi uri mutonya wanje. Zokwama ndagusengera ndi muri Entebbe kandi umbabarire Glory. Nawe Grita, uzokwama umucunga neza, nawe nzokwama ndagusengera. Yego Clovis. Clovis, uhava ucegwa. Amasaha aragiye. Ahubwo tugenda. Yoza n'ishakoshi yawe. Amen. Oh my. Yesu ni mwiza nk'uko bivuze pagahimbara. Ego, Yesu araryoshe kabisa. Araryoha cyane. Azotujana mu ijuru. Amen. Kandi azoduhigiko budashira. Ego. Hanyuma mukozi w'Imana. Ego. Nukuri
uyu munsi Gahimba yamwirutse kubaramutsa ndaryohewe cyane Amen. Nawe nyine ndabona anezerewe cyane cyane kandi mama amapezagire cyane Amen. Ni vyiza cyane Pagayimba. Si mwebwe gusa munezerewe. Twabwiza ko umutima wacu tunezerewe. Natwebwe yamaze kutubwira ko azobazana byaratunezerewe cyane. Hama nagenda kubwire ko Yesu ariko aratujana mu ijuru. Amen. Ariko muko dushika mu ijuru nukumenya ko ijuru rya mbere ari ritutegezwa kurondera twebwe ryo mu miryango wacu. Ntidushobora kurunda kuja mu gihe tutaratunga ryo mu miryango wacu. Ibikunda. Imana iranezerwa ibona mu muryango hari amahoro ari umunezero. Iyo bayaga bagashira hamwe. Papa Gahimba. Wakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza ukuze. Ariko ntaco. Mu myaka usigaje kubaho mu isi. Iyo myaka nakwifurije kwinezereza mu Imana. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Uzohindura benshi. Amen. Ntacyo bitwaye ku byo mwagendeyemo byababaje Imana. Amen. Kuko Imana yabagize icyaremwe gisha. Amen. Hallelujah. Amen. Ntiyitwaritse biriya byarenganye. Ariko yitwaritse ibyo mugiye gukora. Irabona benshi bazokizwa ku bwanyu. Amen. Irabona abo mwagendanye bazohinduka ku bwanyu. Amen. Ndanezerewe cyane ko uyu mwanya muri hano. Gahimba. Wabonye ko Imana ari nziza cyane gose. Yesu aguha umugisha. Amen. Ariko kandi reka dusubire tugire. Yego. Ndashima Yesu cyane. Amen. Okay, Papa Gahimba. Nanje ndanezerewe cyane. Cyane. Nagenda kubwire yuko ubwami bw'Imana tugiye kubutaha. Amen. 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 Niyo mpamvu Kristo Yesu yatwonga ibihe byiza byo kubaho. Amen. Kugira tuvuge ubutumwa bwiza tubwira abaremwe bose. Hallelujah. Ijambo ry'Imana rivuga ngo Kristo ntazoza. Ubutumwa bwiza butarakwira hose. Amen. Hallelujah. Amen. Nagira ngo ubwire ko Yesu yarakwiteze. Amen. Yarabona nubwo ukiri mu vyisa hamwe na mushikanjana yuko muzomwakira. Amen. Mama, Yesu ntiyitayeho ivyo kahise. Ivyo mwagendeyemo sivyo yitayeho. Arabona benshi bazohinduka ku bwanyu. Amen. Hallelujah. Gahimba uranezerewe? Cyane gose. Papa Gahimba. Gahimba rero urazanga hababaye. Ndanezerewe kuba nicaye na Gahimba reka aratwenga. Yesu ashimwe. Amen. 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 Yesu ni umushinga ntabiteye. Cyane gose. Aringaniza byose neza. Eko. Amen. Hallelujah. Amen. Cya Yesu Kristo ari gitangaza. Cyane gose. Oh. Karibu. Mukizwa. Ndagushimiye cyane. Bimwe bivuye ku mutima. Amen. Wanyigishije gusenga. Aho data na mama batabara. Warahabaye. Uramumuriza. Ufata nk'umwana wawe. Ubwira yuko afise kazoza. Nashobora kwiganyira kuko ndi kumwe n'Imana. Mukiza. Nacho mfise noguha. Ariko Imana yo mwijuru iguha ibyo wipfuza byose. Warakoze cyane kumba hafi. Kandi nanjye ndishimye cyane. Kuko ari wa Mungu. Mukiza. Imana iguhezegire cyane. Amen. Barambaye hafi. Mukiza. Ego. Urakoze. Mpore mukobwa wanje. Yesu aragukunda. Amen. Imana ifise imigambi myiza kuri wewe. Amen. Uzogera kure. Uzohindura benshi. Amen. No mu ijuru uzohaje. Amen. Narakubwiye ko hari impamvu Imana yaguteguye. Nuko ibona bose benshi muzohura. Amen. Kandi imitima myinshi kwiteze cyane. Amen. Yesu agumugisha. Ukuri ndafunitse amapfa y'umutima wanje. Umbabarire ku bintu byose naba naragukoreye. Gahimba, umbabarire uzabukora. Nukuri umbabarire. Usaba ikigongo kandi bivuye ku mutima. Gahimba ari mwana wanje. Mariya mugabo atemba aja mu nda. Ntiyari twege ndasabye imbabazi. Yari Satani. Urenge ibintu byose ndagukoreye kibondo.
nkagutsitarako nkagutuntuza ariwe mwana nari mfise untahure nk'umuvyeyi gushika umunsi mbabarire kandi Imana ikugirire neza kibondo cyane amen kubona waratahuye sinarinze ibanga riri muri wewe satani yari yamfashe agashashe mu maso ariko Imana irakoze kwikoze igitangaza kibondo ndasaba imbabarire kabisa kandi Imana imuguhe umugisha amen Mama, papa, kibondo ndabakunda cyane. nade ukunda mwana Narababariye kera. Ntabwo si mwebwe. Nanjye narabona ko atari mwebwe. Kuko mwari mufise bakoresha. Papa, mama, narababariye cyane. Mugire ihumure. turasabye imbabazi kabisa Ahubwo icyo nkora narabasengesha. Imana izibaha ijuru. Mama, papa, papa, ndabakunda cyane. Cyane. Uri papa. ibihezagire mwana Imana igushitse kuri kibondo Imana igufate ukuboko Imana ikugirire neza Imana izokubwira neza. Jambo ry'Imana rivuga ngo umuntu acambara ibigwanisho aja mu rugamba ntakwiye kwihaya nk'uwamaze kunesha. Turace mu rugamba rwo kugusenga ngo Imana igihe cyo kuba muryango wanyu. Amen. Ndafise ivyizigo ko Imana izoguhindura abavyeyi kandi uzonezerwa. Amen. Uyu munsi tuzovuza impundu. Hallelujah. Mama gahimbare mbabariye kuri uyu munsi uri hejuru mama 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 kubera iki mama wansize mama nta wundi nzoronka dusa mama mama ndakwinginze mu buzima bwanje mama bazi
Mama ndakumbuye, mama ndakumbuye ibyishimo twagiranye mama. Mama ndakwinginze mama, ni byinshi ndagusezeraniye mama. Mama ndagusezeraniye ko bandutocana mama gutora diplome yanje mama. Mama ndakumbuye mama, shokora wangurira ngiye ku ishuri mama. Mama ndakwinginze mama, mama nagusezeraniye byishimo mama nzokubagira etaje mama, ariko ugiye ugenda kubera iki mama? Ugiye usiga mama, ndakwinginze mama, ndakwinginze ubyuke mama. Basi mama ndagusezereye mama, igihanyuma basi mama. No mama ndakwinginze mama ubyuke. No mama mama byuka mama, gerera abukumbuye cyane. Mpore mama ari mu bwami bw'Imana. Mpore mwana, mpore. Mama ari mu bwami bw'Imana, turiteguye kuja kumuraba. Bivuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami, ngo baroko ubutame bwawe. Mpore mama, ruhuke mu bwami bw'Imana. Mpore mwana, mpore igumye aha ku isi n'inzira twese no duca tuja mu bwami bw'Imana. Mpore kibondo, mpore Imana ifise umugambi mwiza kuri wewe. Mpore mwana, ego Krovi, mpore mama ari mu bwami bw'Imana. Oh. I like you very much, mama. Wagahimbara. Ukameshije amafi y'umutima wanjye. Wagahimbara. Ukameshije amafi y'umutima wanjye gusaba igikombe. Wagahimbara. Wagahimbara. Babarira. Wagahimbara. Wagahimbara. Babarira babagahimbaza, babagahimbaza, babarira n'ukuri naragucumuye, nagize icyemezo ndashaka kwica, babagahimbaza. Mama Glory, nakoze ikintu cyakomerekeje umutima w'Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ntimuze mwanduza igihugu mucandishije amaraso, kuko atari indi mpongano yo kugihorera atari amaraso yabyishije. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ijwi ry'amaraso ya murumuna we Kayini riko rirantakambira ku isi. Imana irababara imaze kubona Kayini yishe Abeli. Oh, mwari mukwiye gupfa, ariko kubw'amaraso ya Yesu Kristo mwarahariwe. Bwira abahungu n'abakobwa bakoze amaraso ko atamahoro ku munyabyaha. Bwira abagabo n'abagore batuntuje umutima w'Imana kubw'amaraso bakoze ko atamahoro ku munyabyaha. Wagahimbara, babarira, babarira ndagusa, babarira. Sizukira, babarira, gusabye igikombe. Mama Glory, humura, uburi cyaremwe gisha, kubwo kwa Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe. Imana yaraguhariye, humura wakira amahoro y'Imana. Tuza, mama gahimbane ntibigikunda, ari mu yindi si. Humura, ijuru rigwarura ku iki cyaha kuko akikoze utaramenya ukuri kw'ijambo ry'Imana.
aya maraso ntakigukurikirana ndaguhumurije humura kandi Imana iranezerejwe no kwicuza kwawe humura mbone hari abakoze ibyaha nk'ibi bataricuza harabisha abantu bataraca bugufi ngo bozwe n'amaraso ya Yesu Kristo